Three. Yo guys, adi na hi Mister Baoy. An gwapo ba na alang-alang. Yana! Ha? Hin-o it siring, hin-o it nasiring ha iyo nga di ak nakarigo? Kita hala. An mga hambugi niyo. Raraksuti man ngani kamo. Tapos masiring kamo hi Mister Baoy di nakarigo. Ha? Una-una, ini nga uran. Tikang pa kagab-i, gin-agahan na la. Amo na nagpagkakarigo. Mag-aga. Kay para baga kontento. Tas masiring kamo yana hi Mister Baoy, di kuno hingarigo hi Mister Baoy kuno. Nangunguan na la kuno. Kita la it mga kutis, brother. Baga, nasiring kamo nga di hingarigo. Pero usa pa ha. Magwarik ganahi ka kulop. Ano man ba ito? Tunga galera. Anak manok nga dara. Kumbaga ha English, unscratch. Pero waray ngani pakapila sa niyo mga manok dida. Kamagluya-luya niyo mga manok. Inaano na la kamo? 2026 na yana, pamagbag-o kamo, pamagdaog kamo. Puros na la kamo perde. Inaanot niyo baga sinisiringan New Year's resolution. Imbis nga amo nagbaga New Year's resolution nga maperde ako, nagdidinaog lugod. Ta ini. Mag-aano na la hi Mister Baoy. Ay, kala nakuan manok kakulop nga angat, baba, kiskis. Ha? May-ada kamo ito dida taga tunga. Ha? Pagbiling kamo manok nga igtatapat kay Mister Baoy. Para ka baga diri baga ma-high blood gad man. Kay na-high blood ak hit mga sugad hito nga it ak manok di man la napipilasan. An napilasan gad man, pero kay an sarili ko la nga bulang an gamit, amo la nakapilas. Ta karuyag it makakapilas ba? It iyo ba bulang ba? Diri it akon. Tapos kay pira nimo daog kakulop? Duha. Kay baga kuan ko ngan la adto, siring ko ngan la adto nga baga higayon ko la nga ha tunga. Kay mabutan ak sangkay nga tikang ha Naval. Nga nagpamulang kuno kita ko, adi an akon manok, pero maluyahay adi. An scratch ko la didi ha farm. Sige kuno. Nakikipraktis an pagtadi, amo la gihap. Waray ko binadaog kay Mister Baoy. Baga mga maghinambog pa kamo mga taga-tunga pa, tas mapa-entry pa ak niyo han derby dida petsa 29. Mister Baoy, entry ko na hit December 29, tam derby. Amo ito nga entryhan ko. Mga loser, yung kanan English. Ngan usa pa, an ak kwarta di napaparehasan. First fight pa la. An ak parehasan la an ak kwarta is 5,000 la. Ha? An akon parada is 13. Katapos singko la. Katapos damo napakiana, an akon ikaduha. Kay ano ginparadahan ko kuno 11 la. Nga, daog naman kuno an akon first fight. Paparadahan ko hin dako, nga di man nasusugal an ak kwarta. An ak ipaparada kasi adto, an ikaduha, is 50. Waray man. An ak paparadahan ko la ni 11. Naging larga gihap ito nga 11. Pero napiritan. Damo la napiritan. Kay damo diri napusta ngani. Magtutudlo ka. Ayaw, diri kuno kan idol. Ano, di ma-idol na tadto mo di nga. Kirikisi pala an ak manok. Makalilisang na. Kumbaga, kuan, an akon 11 nga pusta, di naangay. Di naangay an ak manok. An ak ipusta talaga is 50. An ak napusta la, 11 la. An away manok, balor 100K. Bulin niya. Sanglit ni Mister Baoy, nagbabasol yana. Kay gabay ko na la ito gindara ngadto ha, kuan, Manila. Didto ko na la ginbubulang unta. Pero kay amo man la gihap. Muran-uran. Di kita nakakasakay hin eroplano. Kay may bagyo. Nadidili la gihap hi Mister Baoy. Bangin gumasal ako hin manok. Gabay na la ito nga gud man. Pero, pag-ikmat kamo didto nga, kay babalikon ta kamo sunod-sunod nga mga adlaw. Kay bangin la kamo nasiring la kan Mister Baoy nga nakakapiho la ako. Tatakan ta kamo hin darag-an. Mapantan hi Mister Baoy. Dako it ak, gutiay it iyo. Kay magkatunog ka. Di ka man nasumad kan Mister Baoy. Ay, kapag aton dali-dali. Basta hi Mister Baoy, tataka putit manok. Ayaw ko magpanta kay sigurado na ito, may ngangadtuan tiya manok. It kapirdihan. Kumita na kamo akon. Ay, na gud ko magpanta. Sugad na kay istorya. Kapag hinahagkot na hi Mister Baoy, nga nagtitikagwapo na, oh. Kay makarigo pa ako didto sa shower, may shower man ako didto, amo it gagamiton liwat. An baga mapaso-paso. Okay, may-ada didto hot and cold. Baga mapa-shower-shower na si Mister Baoy. Kay mapakadlat si Mister Baoy yana, ha. Hit bulang, ngaron babagyo. Hi Mister Baoy, mabulang la gihap. Dadayoon ta it alang-alang galyera na liwat kon may madig-on na liwat dida ira. Pamati ko, waray man ngani. Pero titistingan ko. Nag-keratin ka na. Uy, pumika. An shampoo yana, keratin. An kuan la ito, an conditioner. Tapos an akon shampoo talaga is Sunsilk. Baga sidngon la nga baga daraga. Baga la taga Wildflower. Lugar na taga istorya, mahagkot na.